Kolera. Galamani. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Dhaktoror hotá sirisor mazé onoráre abar istekbal gorá zar. Aziyar bídiyo ibár mazé añára en ekkán biyaramor babute hotá hoiyúm, ziyán honíkka tóiye dé óile, thík thaimor uore dabai elac nógoré dé óile, manúic íba entehal óit fare. Kolera. Kolera hoódde añárar hotár mazé galamani. Ei galamani ibá honíkka tóiye dé óile, tholthoilla galamanir zoriya, gattú becá becí faní nuksan óde híyanor zoriya, zodi thaimor uore dabai ocúd nógoré dé óile, manúic entehal uddá óit fare. Tóile aziyar bídiyor mazé kolera hoódde híyan ki, kiyór zoriya ó, alamot ki ki, ibár dabai ocúd ki ki asé, ar basibar ufái ki ki híyanor babute hotá hoiyúm. Kolera óilde ki ek kisimor galamani. Galamani fottí bosór 5 bosóror nise fuain ókkol entehal óde éçe bútore dui nomboror biyaram. Kintu ei biyaram ibáttu basibar ufái asé, óiye dé óile dabai ocúd ó asé. Fottí bosór galamanir zoriya 5 bosóror nise 5,25,000 foijjonto gura fuain ókkol mara za. Ei hóraf biyaram ibáttu basibálla añáráttu sáf sutóra faní há foribó, nizor hátoré sábon loiyóre dúat táa foribó, ar nizor gaaré foriskar raká foribó. Tóile sai, kolera galamani ibá kiyólla buli hoó? Kolera galamani ibá óilde ki maincóttu acanokor mazé lamani cúru óde híyanoré hoó. Ibá óde uggúa bekteriya zibáre Vibrio cholerae buli hoó. Ei bekteriya ibár zoriya ó. Bekteriya ibá hoñsara bísara fanír mazé táke. Zodi honíkka ei bekteriya ibá asé dé endilla oforiskar faní háiye dé óile manúic ibáttu kolera biyaram ibá óit fare, galamani yián óit fare. Ar zodi honíkkattu lamani ibá cúru óiye dé óile, thaimor uore dabai ocúd nógoré dé óile, manúic ibá mara ó zait fare. Tóile ehón sai, e kolera bekteriya ibá añárar gaar bútore hon hon torika loiyóre ait fare. Zodi añára oforiskar faní loiyóre dúiye dé endilla tal songhátta hána háiye dé óile, otóba oforiskar faní loiyóre dúiye dé endilla gulagala hána fina háiye dé óile, ar zodi añára honóggua ei kolera óiye dé biyaraimmar dóijja hána fina háiye dé óile, e añárar gaar bútore kolera bekteriya ibá gólit fare. Kolera bekteriya ibá hás gorí Aciya de Afrika ze zagagínor mazé sáf fanir bebosta nái, bondobos nái, ei zagahínor mazé becá faa za. Tóile ehón saiyúm dé biyaram ibár alamot ki ki. Biyaram ibár alamot óilde ki, zattú ibáttu acanokor mazé ozirani lamani cúru óibo. Ei bekteriya ibá añárar gaar bútore góille dé óile 12 góntattu 5 din foijjonto alamot ín zahér óite cómoi lage. Kessú kessú maincór bútore alamot ín eto bicí hóraf no, kintu ar kessú maincór bútore alamot ín bicí onizaittara ó. Ziyánor zoriya gattú becá becí faní nuksan ónor zoriya zodi thaimor uore elac nógoré dé óile manúic ibár moot óit fare. 19 sencurir mazé Indiyar Gonga doriya asé dé híyanottú biyaram ibá foida ói duniyar agagura córai foijjíl. E bekteriya ibár zoriya woba biyaramor cokólor mazé duniyar kuna kuna miliyon miliyon manúic ókkol mara giyé. Tóile ehón saiyúm dé biyaram ibár diagnosis keéngorí goríbo, ar óiye dé óile dabai ocúd keéngorí goríbo, treatment ki. Zodi honíkkattu endilla ozirani lamani óiye dé óile, toratori uggúa dhaktoror hañsé zon bicí munaseb. Dhaktore bála gorí buzí faribólla biyaraimmar fahánáre uggúa test goríbo, zibáre rapid dipstick test buli hoó, zibá goré dé biyaraimmar fahánar uore uggúa test goríbo. Hás gorí biyaraimmar gaar hálot saiyóre yó dhaktore buzí faribó. Biyaram ibár elac óilde ki bicí asan. Honíkkattu ei lamani ibá óiye dé óile, becíccá biyaraimma ókkolóre ORS saline ziín asé, híin hábaiyóre dabai ocúd gorá za. Zodi biyaraimmar gaar hálot bicí hóraf óiye dé óile, zorurot motafek dhaktore aró oinno oinno dabai ocúd ókkol dit fare. Tóile ehón sai biyaram ibáttu basibar ufái ki ki. Biyaram ibáttu basibólla háñttan solla mocóra deya zar. Ek nombor mazé háibar fibar faní ziín asé, híin sáf sutóra faní óo foribó. Dui nombor mazé añárar átoré gono gono sábon loiyóre dúat táa foribó. Tin nombor mazé fahána fecáb goríbolla toilet estemal gorá foribó. Sair nombor mazé hána finare bála goríyóre gotgoçe rañdá foribó, ar gúri raká foribó, ar hánáre gorom gorom há foribó, ar gulagalaré eñraiyóre, sam eñraiyóre há foribó. Fañs nombor mazé fottí ekkán jinísoré bála gorí forishkar gorí fela foribó. Zodi honóggua gura fua tóiye dé óile, fua híbaré maar baçór dud hába foribó gono gono. 7 nombor mazé, e kolera ibálla toiyar goijjé dé WHO r veksin lowa foribó. Aziyar vidiyo eddúr, acá gorí onoráttu e vidiyo fosón laiggé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Zita Channel, acá raikkúm.